Jo Leute, was geht? Hallo, herzlich willkommen zurück zu einem neuen Travel-Vlog. Die Ferien haben gerade begonnen und wir machen uns jetzt auf den Weg zur ILA nach Berlin. Los geht's! So, wir sind momentan in Hamm, hatten eine Stunde Aufenthalt, 2 Stunden Aufenthalt hier, weil unser ICE ja nur ab Hamm fährt anstatt ab Duisburg und deswegen sind wir jetzt in Hamm. Steigen jetzt ein in den ICE nach Berlin hoffentlich. Wir erreichen jetzt Berlin Hauptbahnhof. Steigen Sie hier bitte in Fahrtrichtung links aus. Wir sind auf der ILA angekommen. Die Kontrolle war auch ein Krampf, sag ich euch ehrlich. Aber wir sind da. Let's go! You don't wanna fuck with me. Don't wanna test your luck with me. Cause if you try to fuck with me, I'll take all your body parts to a fucking graveyard 6 feet. I'm ostracized and traumatized by everything I'm not alright. I'm lost inside and anything I say you better listen up closely. Mostly, I'm the one and only. Bring it home slowly, hand your boy the trophy. Patience is holy moly. I got him hating on me like Michael hates Toby. Force like I'm Obi, you know the one Kenobi. Force fed baloney by phonies, just wanna rule the world. Call me Mr. Steel Girl. Easy gave me the referral, now he's worried about a jail. Yeah, coming out strong, I've been here for a long time. Started off online, finish off all time. They can call me crazy cause I rap like I got rabies. I'm confident, not lazy, and I'm dominating lately. She want me like some pastries, I'ma give it to these ladies. Like I'm Hefner in my 80s, still I'm pushing up daisies. Wanna fuck with me, don't wanna test your luck with me. Cause if you try to fuck with me, I'll take all your body parts to a fucking graveyard 6 feet. Wanna fuck with me, don't wanna test your luck with me. Cause if you try to fuck with me, I'll take all your body parts to a fucking graveyard 6 feet. I can taste it, I'm hating, why am I still waiting? What are y'all debating? It's really irritating. You hear what I'm saying? Fear got him shaking, you won't ever find a fucker like me. In the making, bite me and you'll break him. Your teeth will be faking, I don't need to be patient, man, I breed entertainment. From the streets, not the basement, no see, I've been baking like your mama's casserole, she makes me. I've turned on the radio when you hear some shit, your throat all slit if you don't post it. Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back? You ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying. I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore, I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south. Never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Hier sehen wir die A380 von Emirates, natürlich ein sehr schönes Touristenmagnet immer. Beziehungsweise Flugzeug, aber die stehen halt auch
20 Kilometer an, um in dieses Flugzeug einzusteigen. Kann man sich besser ein Ticket kaufen mit Fliegen. Das ist die Business Class. Jetzt. Ja, ich weiß. Und jetzt kommen wir gleich hin. Ja, ich bin ja schon mal A380 geflogen mit Lufthansa in Business Class. Das war schon geil und ich kann auch ehrlich sagen, weißt du, was das Beste an diesem Flugzeug hier war heute? Es hatte eine Klimaanlage. Es ist so verdammt schwül. Ich schwitze mir den Arsch, aber dieses Ding hatte eine Klimaanlage, das war richtig gut. Ja, und schön drin. Ne? Also First kann man machen. Da sehe ich mich auf jeden Fall auch mal fliegen. Ich habe vergessen, das Outro auf der ILA zu drehen, deswegen mache ich das jetzt auf der Toilette vom ICE. Wir fahren gerade nach Hause. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Ihr könnt gerne einen Daumen hoch unter dem Video da lassen, würde ich mich sehr freuen. Und ihr könnt mir natürlich auch gerne auf Instagram folgen. Dann würde ich sagen, sehen wir uns im nächsten Video wieder. Und bis dahin, bleibt gesund, ne? Ciao!